Merhabalar, öğrenme dolu bir güne daha hoş geldiniz. Merhaba. Bugün yine birlikteyiz ve İngilizce kelime hazinenize kalıcı olarak yerleşecek 5 yeni kelimeye bakacağız. Evet, 5 tane ve bunlar after, against, along, above ve across. Aynen. Amacımız sadece kelimeleri vermek değil, hani onları zihin sarayı tekniğiyle aklımıza iyice yerleştirmek, unutmamak yani. Kesinlikle. Bu teknik gerçekten çok etkili. Çünkü beynimizin o görsel ve mekansal hafıza gücünü kullanıyor. Nasıl yani? Biraz açar mısınız? Şöyle düşünün, hatırlamak istediğimiz soyut bilgileri, yani kelimeleri mesela, iyi bildiğimiz hayali bir mekana yerleştiriyoruz. Ama böyle kuru kuru değil, canlı hikayelerle. İlginç. Evet, çünkü beynimiz mekanları, görselleri, hele bir de işin içinde hikaye varsa düz listelerden çok daha iyi hatırlıyor. İşte bu yüzden kalıcı öğrenmeye bayağı yardımcı oluyor bu yöntem. Şimdi gelin bakalım bu kelimeler için nasıl anılar oluşturacağız? Başlayalım o zaman. İlk kelime İlk kelimemiz after, yani sonra demek. Şimdi gözünüzde bir sahne canlandırın bakalım. tamam. Yoğun bir trafik, köprüdesiniz ve hafifçe öndeki tıra dokunuyorsunuz. Ufak bir kaza. Eyvah. Hemen inip şoförden af dilerim diyorsunuz, özür diliyorsunuz yani. Evet, kibarca. O da anlayışlı çıkıyor, sorun yok diyor. Siz yola devam ediyorsunuz ama hemen sonra dikiz aynasına bir bakıyorsunuz. Ne görüyorum? Aynı tır arkanızdan geliyor. İşte size af ve tır birleşince neyi hatırlatıyor? After. Sonra. Vay güzelmiş. Değil mi? Akılda kalıcı. Kesinlikle. Peki sıradaki kelime? Sıradaki kelime against, yani karşı veya aleyhine. Tamam. Bunu da şöyle canlandıralım. Mahallede kıran kırana bir maçtasınız. Ama rakip takımda acayip yetenekli bir genç var. Hani durdurulamayan tiplerden. İşte resmen tek başına bize karşı oynuyor. O gençti. Kulağa tanıdık geliyor. Evet, o gençti ifadesi size hemen against kelimesini, yani karşı anlamını çağrıştırıyor. Harika. Üçüncü kelimeye geçelim. Üçüncü kelimemiz along, boyunca demek. Boyunca. Kendinizi upuzun Likya yolunda yürürken hayal edin, hava sıcak, yorulmuşsunuz, bitkin düşmüşsünüz. Zor durum. O sırada size rastlayan yaşlı bir yörük amca size incir uzatıyor. Diyor ki, evlat bu sahil boyunca daha yürüyeceksin, al 10 tane ye de güçlen. Al 10 tane. Evet, o alon ifadesi size along kelimesini, yani boyunca anlamını hatırlatacak. Enerji geldi birden. Peki dördüncü kelime? Dördüncü kelimemiz above, üzerinde anlamına geliyor. Above. Üzerinde. Neredeyiz bu sefer? Tarihi Yarımada'dasınız, Ayasofya'nın o heybetli kubbesine bakıyorsunuz hayranlıkla. Evet. Tam o sırada başınızın hemen üzerinde, yani kubbeye çok yakın mesafede martılar süzülüyor. O kadar yakın ki. Şaşırıyorum tabii. Aynen. İstemsizce ağzınızdan "abav" diye bir şaşkınlık nidası çıkıyor. İşte bu abav nidası size above kelimesini, yani üzerinde anlamını kazıyor zihninize. Above. Bu iyiydi. Son kelimeye geldik sanırım. Evet, son kelimemiz across. Bir uçtan diğer uca ya da karşıdan karşıya demek. Across. İstanbul Boğazı'ndasınız yine ama yüzmüyoruz bu defa. Kıyıda bir cross koşusu düzenleniyor. Cross yarışı. Aynen. Koşucular köprüyü kullanarak Asya'dan Avrupa'ya geçiyorlar, yani karşıdan karşıya. Anladım. Bu cross yarışı da across kelimesini çağrıştırıyor. Karşıdan karşıya geçmek. Kesinlikle. Böylece 5 kelimeyi de zihnimize yerleştirdik sanki. Evet, harika canlandırmalardı gerçekten. Şimdi bu öğrendiğimiz 5 kelimenin geçtiği günlük hayattan kısa bir İngilizce sohbet dinleyelim mi? Tabii, bakalım kelimeleri konuşma için de yakalayabilecek misiniz? Hadi dinleyelim. Hey, are you free after lunch? I was thinking we could go for a walk. That sounds nice. Where are you planning to go? Maybe along the river. We could walk across that new bridge they built. I'm not sure. Walking along the river is nice, but I heard some people are against the new bridge design. They say it blocks the view. Really? I didn't know that. But look above us now. The sky is so clear. It would be a shame to stay inside. You're right. Okay, let's go after lunch. We can walk along the old path first, and then decide if we want to go across the bridge. It's not like we are against seeing it for ourselves.
Look at that bird flying above the trees. Evet, dinledik sohbeti. Kısaca Türkçe özetleyelim mi ne konuştuklarını? Olur, iyi olur. Şöyle bir durum vardı. Öğle yemeğinden sonra after bir yürüyüş planı yapılıyordu. Evet, nehir boyunca along yürüyelim dediler. Aynen. Hatta nehrin karşısına across, yeni yapılan köprüden geçme fikri vardı. Ama bir pürüz çıktı sanırım. Evet, ufak bir pürüz. Bazı insanlar köprünün tasarımına karşıymış, against, manzarayı kapattığını düşünüyorlarmış. Anladım. Ama sonra başlarının üzerindeki o güzel gökyüzünü fark edip dışarı çıkmaya karar verdiler yine de. Yani kelimeler gayet doğal bir akışta kullanılmıştı aslında. Kesinlikle. Günlük konuşma içinde rahatça yer bulabilen kelimeler bunlar. Evet. Böylece bugün zihin sarayımıza 5 yeni ve kullanışlı kelime daha eklemiş olduk. After, against, along, above ve across. Gayet güzel kelimeler. Şimdi sıra sizde ufak bir alıştırma için. Ne dersiniz? Nasıl bir alıştırma? Şöyle, bu öğrendiğiniz kelimelerden birini seçin ve onunla basit bir cümle kurup yorumlarda bizimle paylaşın. Oo, harika fikir. Mesela above kelimesi size neyi çağrıştırdı veya across deyince aklınıza ilk neresi geldi? Evet, paylaşımlarınızı bekliyoruz. Hem bize ilham veriyor hem de sizin için iyi bir tekrar oluyor. Kesinlikle. Öğrenmeyi pekiştirmenin güzel bir yolu. Ve unutmayın, kelime keşiflerimiz devam edecek. Bir sonraki buluşmamızda bakalım hangi yeni kelimelerle tanışacağız. Merakla bekleyin diyelim. Takipte kalmanız yeterli. Bugünlük bizden bu kadar. Birlikte öğrenmek yine çok keyifliydi. Gününüz harika geçsin. Hoşça kalın. Hoşça kalın.